Сывӕллонӕн йе взаг чи бацамоны, йӕ рӕсугъддзинад банкъарынӕн ын фадӕттӕ чи ссары, уыцы адӕймаг арфӕйы аккаг у. Саби ахуыргӕнджыты къухмӕ куы бахауы, уӕд ын хъуамӕ мадӕлон ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ уарой ноджы рӕдаудӕрӕй. Уыцы хъуыддаджы уӕлдай ӕнтыстджындӕр чи разынд, уыдонӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Цы взагыл дзурӕм, фесгуыхт та ирон лӕг, зӕгъут-ма, уый куыд бамбурдзӕн фыдбилиз? Адӕймаг цы бӕстӕйы цӕры, цы зӕххыл райгуыры, уый фӕхоны фыдыбӕстӕ. Фӕлӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ цы взагыл дзуры, уый та хоны мадӕлон. Уымӕн ӕмӕ дзы ахъары мады ӕхсыримӕ. Нӕ рагфыдӕлтӕй нӕм цы рӕсугъд мадӕлон ӕвзаг ӕрхӕццӕ, уый хъуамӕ кӕстӕртӕ дӕр дарддӕр царды рӕсугъдӕй хӕссой, цӕстыгагуыйау хъахъхъӕной нӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Ӕвзаг у алӕмӕт, таурӕгъон цыкурайы фӕрдыг. Абон кадджын уавӕры хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты ирон ӕвзаджы рӕзтмӕ йӕ удӕй мысайнӕгтӕ чи хӕссы, бирӕ азты дӕргъы йын лӕггад чи кӕны, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй фехъусы саби фыццаджыдӕр мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинады сидт. Ирон ӕвзагӕн йӕ абоныл, стӕй йӕ фидӕныл чи кусы, уыдонӕн раарфӕ кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Спасибо вам за преданность, патриотизм, за неравнодушие к воспитанникам, которые учите ценить свои корни и свою культуру. А наша самая главная задача руководства республики – создавать комфортные условия для процесса обучения. И поэтому эти вопросы решаются. Принципиальный вопрос – увеличение заработной платы педагогов. Главой республики Сергея Ивановича Меняйло поставлена соответствующая задача. По его поручению в текущем году на эти цели выделено почти 330 миллионов рублей. И такая динамика будет продолжаться. Бузныджы фыстӕджытӕ чи райста, уыдоны хсӕн Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районты ахуырады управлениты методисттӕ Бесолты Алан ӕмӕ Дзугкойты Ритӕ, стӕй Ӕрыдоны ӕртыккӕгӕм, Беслӕны дыккӕгӕм ӕмӕ Джызӕлы фыццӕгӕм скъолаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ Гӕбӕраты Хадизӕт, Тауытты Фатимӕ ӕмӕ Басираты Ларисӕ. Фӕстаг азты ӕргом ӕздӕхт цӕуы ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ, ӕмӕ чидӕриддӕр ус куыст кӕны, уыдонӕн стыр бузныг зӕгъын. Сӕ хъус кӕй здахынц рӕвдауӕндӕтты ирон ӕвзагмӕ литературӕ куыд цӕуы, уымӕ, полилингвалон къордтӕм, скъолайы ахуырадмӕ. Ирон ӕвзагыл дзурынмӕ фӕцалх сты Донбассы сывӕллӕттӕ дӕр, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Уазджытӕн хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст балӕвар кодта адӕмон зарӕджы нӕлгоймӕгты хор, разамынд ын дӕтты Дзанайты Ольгӕ. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны педагогон институты хор ӕмӕ ансамбль Уацамонгӕ. Мадзал ацыд республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Хорз цӕстынгар лӕвӕрд цӕуы ӕртӕккӕ фӕстаг рӕстӕг ахуырадмӕ, ахуыргӕнджытӕм. Афтиддӕр ма мӕнӕ цы скъолатӕ аразӕм, ног скъолаты, аив, рӕсугъд, кусын дӕр сӕм цӕуы адӕммӕ, ахуыргӕнджытӕм ахуыр кӕнын дӕр хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, скъоладзаутӕм та хуыздӕр ахуыр кӕнын цӕуы. Ӕмӕ уыдон уавӕртӕ сты. Уавӕртӕ хорз куы уой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддаг дӕр размӕ нтысы. Ӕмӕ гъер ныййарджытӕн алыварс куы уой, скъоладзаутӕ куы мбарой, скъолайы ахуыргӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр куы кӕной, ӕхсӕнад ӕмӕ хицауад лӕмбынӕг цӕст куы дӕттой, уӕд проблемӕтӕ ӕнцон лыггӕнӕн сты. Ӕдӕппӕтӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты 100 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Мадӕлон ӕвзаджы ад сывӕллоны бонӕй фӕстӕмӕ кӕмӕн банкъарын кодтой, уыдонӕн цӕрӕнбонтӕм мады ад кӕндзӕн. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.